2 chilometri. Dito pala ang daan. Ito ho ang sentro ng Costa Rey. Andyan ho ang piazza ng Costa Rey. Oggi grigio. Sacari Sushi. Ano, gelateria. Wow. Magari più tardi posso mangiare brioche. O magari no. Magari no. Yan. Oh, pinasyal ko na kayo dito sa Costa Rey. Yan, ang Costa Rey. Sono a dieta e non voglio la brioche. Yan. Non la voglio, no. Ah, meglio la banana. Oh, banana, banana, boh. Yan, ang ganda po dito. Super. Oh, Mr. Taliman, tale me banana. May kumakanta po dito. Galing niya. Oh, banana. Singer po ito ng Costa Rey. Oh. Yan. Wow. Hey! Honey, Hey! record to honey. Ah, Hey, banana, banana. naka-record eh. Kumakanta ng sigaw. Ah! Record this, I'm singing loud. Oh, banana, banana boat. Yan. Masaya lang sila at lalayas po.